Kumangochi kunali chisankho chachibwereza ku Mwanza Ward kumeneko ndithu anthu amapatsidwa mpata osankhanso mlowam'malo wa khansala amene anatisiya kumeneko kuti akhale khansala wa Mwanza Ward. Nditinaona ndithu akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Party kuphatikizaponso mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Dr. Lazarus Makathi Chakwera akuzungulira kugwira ntchito zina kumeneko komanso kupanga kampeni kuti awine khansala wawo, ndipo zimenezi zinatheka ndipo khansala wa MCP padakali pano ndi amene wasankhidwa kuti akhale khansala wa Mwanza Ward. Ndi ena amafunsa kuti kwensoni chifukwa chani kuti apita Mutharika ndi chipani chawo cha DPP komanso atupere muluzi sanathamange kumeneko kukapanga kampeni imene amachitira anzawowa anthu amenewa ndi kuti ndi wodzikonda. Nde pano ndi pa Nyasa Voice Box timapereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuti azitha kupereka maganizo awo pamene ndale zathu kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kukuyendera kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabwera ndi a DPP amene akunena kuti iyayi apita Mutharika komanso atupere muluzi si anthu odzikonda. Anthuwa adatiuza kale lomwe kuti boma la Malawi Congress Party kapena kuti tonse alliance nthawi imeneyo sinali boma lokuti amalawi mulisankhe, koma ife amalawi ndi amene tili ndi vuto, anthu aja tidakana tokha. Ndiye pano tisapatse chipsinjo chokuti atiyimirire, ngati sakufuna tisakakamize. Nkhondo yolimbana ndi Malawi Congress Party kuti tituke mboma ndi ya ife amalawi, si nkhondo ya atupere muluzi kapena nkhondo ya Professor Arthur Peter Mutharika. Nkhondo imeneyi ndi ya ife ani yake amalawi. Ndiye tikhale modzi kuti timvere mkulu amene DPP kuti akuti chani pa kuyimanso kwa apita Mutharika komanso mmene ndithu ndale zathu zikuyendera pamene tikukonzekera chisankho cha 2025 pano pa Nyasa Voice Box. Mwazuka bwanji ya Malawi. Ife tazuka bwino ndithu. Yemwe uja DPP funa kuyankhapo pa audio imene ikuzungulira katikati mwa magulupu mu yomwe ikunena kuti a professor ndi atupere muluzi anthu ozikonda. Tifuna kuyankhula motere. Tikafuna kuyankhula pena pake tiziganizira kuti kodi pachiyambi pa mavuto amenewa, mavuto atipeza ife abwera bwanji. Munthu uyu wayankhula audio iyi pena pake ndikuona ngati ni munthu osaganiza, komanso mwina sanali ali m'Malawi ayi. Chifukwa akanakhala kuti anali m'Malawi momwe muno akanatha kuzindikira kuti kodi zinthu zifika pamene pa mavuto amene tikuwaona chifukwa chanji. Anthu awawa Peter Mutharika ndi atupere muluzi anatiuza kuti anthu awa MCP si anthu china chilichonse chimene akukuuzani ndi boza kuma ifestina amvere kunali kupanga mademo akathithi, kuphwanya zinthu, kukumba misewu. Zonsezi ja anthu amene wawa a professor pamodzi ndi atupere anali akungotiyang'ana. Mwaona sikuti anali ali ziko linayo, anali m'Malawi amatiyang'ana. Ndikuzipereka kwa anthu awa ponena kuti ife azatiyimira pa 2025 koma tisaveke goli loti iwowa kuti akhale ngati kuti tapanga mangawa kuti chifukwa kuti anavomereza kuti azatiyimira. Ayi, nkhondo iyi ndiyoyenera kuti timenye tokha. Timenye tokha nkhondo iyi. Sizobwera pa uchene pa magulupu kumauza kuti anthu ozikonda chani. Ayi, atupere muluzi si munthu ozikonda. Kubwera a Professor Mutharika si munthu ozikonda iyayi. Anthu ozikonda ndife, anthu amene tinawakana amene wawa. Atupere muluzi anazungulira dziko lonse la Malawi. Nsanje tuchitipa. Tikumayankhula nkhani yake yokha yomanena kuti musavotera a MCP. Achakwera sanambe akhalapo mboma, sanambe ayendesapo boma. Kuti ayendesa boma lake litiro akwanisa kuyendesa. Ndikubwera kwa Chilima zimwa use mumtendere. Ndikunena kuti awa akhalapo mboma ngati vice president koma palibe chimene achita iwo Achilima awa. Mwaona? Ndiye lero pano wina azikabwera ndi audio yake yoti anthu ozikonda, a professor ndi ozikonda, a professor so ozikonda, atupere muluzi ndi ozikonda, atupere muluzi si munthu ozikonda iyayi. Ndi anthu abwino. Chimene chikufunikira ndi choti ifeyo tiachite owagwadirira, tiagwadire kuti iwo atithandize atiyimirire, koma nkhondo iyo yofuna kuchosa nyasi zimene zili mbomazi. Nyasi zimene zitilimbana nawo tokha amene. Monga amene tinkalimbana na nthawi imeneyo, pene timakana amenewa, tinawakanatu amene wa professor tinawakana. Pamodzi ndi atupere tinawakana kuti asayendese ziko. Anachosa anthu amene si Chakwera. Chakwera nkangopanga yeye mademo. Nachosa ifeyo tokha amene. Ndiye wina asamabwere apa kumati kuti anthu ozikonda kuti iwe ngati ali ozikonda iwe ukupanga chani. Ngati iwe waona kuti MCP kuyendesa bwino ziko, pita ku MCP komweko
koma usabwere kumaza auza anthu kumati kuti anthu ozikonda atupere muluzi ndiye profesa Mutharika anthu ozikonda amene wasi anthu ozikonda ayi tinalakwisa tokha amene tiye tivomereze nditha tiphunzire kuvomereza chinthu chikalakwika tino kuti talakwisa tiphunzire kuvomereza ife kuti tinalakwisa zinthuzi chimene chinayenera kuti vuto limene lili tiliyambe tokha amene mpaka tilichose vutoli tisayembekezera anthu amene wa zona zimene zonso chimozimozi mmene mwakhalira mpira ground muja mapuleya mwachinyisa chigoli nokha amene mwahederamo mujeni mugolo lanu mpira mwachinyisa ndiye mukayembekeze kuti mpira umene chautenge kochi akachinyeye sizoona ya kochi ntchito yachimango kungochita guide yasi basi ife atupere muluzi atichite ife guide kuti akuluakulu ndi mmene zilili ife tikusogolerani iniyo menyani nkhondo pa ground kuti tichose boma ilili sizoonera kuti kapena kuti iwo akati thukuta ili atupere muluzi azikathamanga munsewu ngati mmene amathamangira Chakwera zona zimene iwo achatana anthu okuba amafuna alowe mbomamo chifukwa kuti amaona kuti anzawo ati amaba ndi abo amafuna alowe mbomamo azibamo amene Chakwera koma sikunali kuti ayendesa ziko ya lero pano zatithina mavuto tinatenga tukha amene talowesamo zatithina pano tizikayembekezera kuti akalowe bujeni atupere muluzi azikathamanga munsewu mwakuti pomwe tinachita mukana atupere kuti nthawi imodzi timaziwa kuti atupere angati sogolere ayi sizona zimene zomabwera apa ndi audio yomanamiza anthu iyayi ine ndine DP ikupeze audio imene iweyo munthu amene wayankhula zimene onera kuti anthu ozikonda ikupeze audio imene anthu awo asi anthu ozikonda iyayi anthu atiye tichite wagwadirira atupere muluzi ndi profesa Mutharika tiagwadirire kuti iwo atisogolere koma sizotinera kuti iwo ati apase chinchito chigoli kapena kuti azithamanga munsewu poti mwina afike kumagendedwa ndi anthu sizoona iyayi anthu atiye achonderereni iwo atiyimirire mmene avomerezeramo kuti akhale mtsogoleri wathu koma osati mpakana akafike akaime pa ground kuti kapena kuti azikalimbana ndi anthu a MCP kapena mwina ake azatulutsira zikwanje kapena mwina mfuti zimene zabwera zija mwina wake kuti aombere chifukwa kuti akufera ifeyo pomwe ife ndi amene tinawakana ine simunamve kuti mziko mulama mwalowa mfuti zokwana 400 ndiye mfuti zimenezo 400 ezo zikufuna anthu ake amene wawa onena wanena kale zikufuna anthu ake amene ndiye ife tiaperekese anthu amene wawa aphedwe tapindulapo chani nkhondo imeneyo titi chose chipani chimene cha MCP ikufunikira ife achaini ache osati tikanene kuti tialowese anthu awo alowe mmavuto zoti Chakwera kumene kukumazungulira kuchakuyenda ndi zigawenga inu simukuziziwa Chakwera akuyenda ndi anyamata amene anapanga zipongwe kuchikangawa kucha anyamata amene akuyenda ndi Chakwera komweko kukuyenda Chakwera ukapezeke kuti bujeni atupere azikaenda komweko amuchite chipongwe amuombere ndeni umusangalale kapena profesa azikazungulira komweko kukuzungulira Chakwerako amuombereko kumene kuya inu ndiye musangalale muti chifukwa kuti amakuferani ngakhale chikhaleni chinachita omukana izakwana nthawi ya kampeni sikuti anthu amayenda mbali imodzi yayi pamene zapezeke kuti Chakwera ali chigawo chakumwera ndiye kuti atupere kapena profesa azakhala chigawo chakumpoto ndale sizoti kapezeka kuti kumene kwalowera anzako kuchita kampeni ukalowera komweko sizoona yayi anachita bwino anthu awawa kumangochiko kusapita kukamakapanga nawo kampeni kumwe kunali Chakwera anachita bwino sizoona mfuti zichazili ndi anyamata a Chakwera mafuna kuti pomakatha mwina kampeni akamapanga kampeni pomatha usiku anthu amene awo aomberedwe atupere aomberedwe kapena Eugene profesa aomberedwe timano kuyereni sizoona iyayi akuluakulu tiye ndiphunzireni kumayankhula zinthu za nzeru usati kumangoyankhula zoti kapena kuti muchuke m'maucheni ma social media sizoona iyayi ine nani ndayankhulapo pamenepopo ndayankhulapo ifika nthawi ya kampeni sikuti sapanga aprofesa iyayi aprofesa apanga kampeni azungulira dziko lonse la Malawi koma sikuti azilondana ndi Chakwera atupere muluzi apanga kampeni dziko lonse la Malawi azungulira koma sikuti azilondana ndi Chakwera pamene Chakwera ali kumpoto ndiye kuti aprofesa ndi atupere ndi kuti akhala chigawo chakumwera kampeni izitero osati kumozi komweko anthu alowere komweko limozi azigendana miyala sizoona iyayi muphunzire kuyankhula mwanzeru achikulire audio imene ikupezeni ndayankhula ndine DP